ja kusjuures siis selles oma terviseraamatus ka on ära toodud üks tarkpeast Eesti arst, kes Aktuaalses kaameras ütles otse välja ja ma tsiteerisin seda sõna sõnalt, et C-vitamiinil on samasugune võim või mõju nagu kagutuulel või täiskuu vaatamisel. Armsad võrgutelevisiooni vaatajad, alustame oma saadet Eestimaa maskita lood. Täna siit Pärnust, Luule raadiost. Ja täna meil on selline õnnelik päev, et täna meil õnnestus jälle saada oma saatesse Jüri Lina, mille üle me oleme kõik väga rõõmsad. Ja Jüril on meile jälle palju uut ja huvitavat ja põnevat ja seni teadmata asju rääkida, nii et ma arvan, et saade tuleb huvitav. Ja Jüri saabus meile juba paar päeva tagasi Eestisse. 3 loengut on Eestis olnud ja need loengud on hästi menukalt läinud, et seal on tõesti üllatuslikult palju kuulajaid on tulnud, mis on väga meeldiv üllatus. Ja aga Jüri on ju siin. Jüri, räägi ise, kuidas sul sõit läks ja kuidas siis need esimesed loengud läksid siis? Sõit oli väga sujuv ja loengute puhul ma olin üllatunud, sest isegi niisuguses väikeses kohas nagu Virtsus oli saal täis. Uvi oli väga suur ja kuulati väga suure põnevusega ja sooviti mind tagasi. Nii et midagi nuriseda ei saa rääkimata, et Tallinnas oli rekordiline arv kuulajaid ja Pärnus oli ka rekord erakordselt palju kuulajaid. Nii et kui meil oleksid väiksemad saalid olnud, siis kõik see oleks lõhki läinud. Nii et ette nägelikult me püüdsime siis nagu vastavalt kohaneda. Aga mis on selle põhjuseks, et seda rahvast tuleb juurde ja juurde ja juurde? Rahvas hakkab järjest rohkem aru saama, et ametlik võim valetab ja on tekkinud janu tõe järele. On niisugune moment, nagu ma mäletan nõukogude ajal, kui raadios räägiti, kõik läheb paremaks võrreldes mullusega. Elu muutub paremaks ja samas, kui sa läksid välja tänavale ja läksid poodidesse ja vaatasid seda tegelik elu, kõik muutus halvemaks. Tekkisid käärid. Samasugused käärid on tekimas praegu. On meil kultuuriline stagnatsioon käimas, mille vastu muide püüdis välja astuda ka Erik Las, kellega mul olid väga head suhted ja ma tahtsin kirjutada ühte vastavat protestiartiklit selle kultuurilise nonsensi vastu, mis Eestis praegu valitseb ja ta ütles, mina tahan ka alla kirjutada, aga kahjuks ta jõudis enne ära minna, kui meil see asi teostus ja kahtlane on, kas seda üldse praeguses Eestis oleks avaldatud, sest tundub, et jälle hakatakse piirama sõnavabadust ja üsna kõvasti. Loengus oli juttu sellest, et sa oled ühte filmi vaadanud viimasel ajal, mis on sulle nagu tõesti vaimustuse päris sattunud filmist. Et mis film see selline on ja kes on selle režissöör ja mis seal siis tõesti sellist oli? Et nagu... Ja tegu on James Cameroni Avatar 2 filmiga, see on siis teine osa sellest avatariseerijast, mis tal on planeeritud ja me ootasime seda kannatlikult 14 aastat ja nüüd see teine osa tuli lõpuks, see ilines ju ka selle nii nimetatud pandeemia tõttu ja mina sain niisuguse elamuse osaliseks, mida võib nimetada katarsiseks, see on kreekast pärit termin, mis siis tähendab hinge õilistumist. Ja see andis mulle tohutu elamuse igas mõttes. Film on väga professionaalselt tehtud, väga hästi tehtud, läbi mõeldud, see on täitsa programmiline lugu, väga keeruline ja ma mõtlesin niimoodi, et kuna ma lugesin Rootsis retsensioone, need olid asjatundmatud. Inimestele ei jõudnud see kohale
ja ma otsustasin seletada lahti teatud kujundid, sest tegu on kujundliku filmiga ja kujundlik film tänapäeva kujundi vaeses maailmas, kus on kõik ühe hülbaliseks taandatud, on erakordselt tähtis ja ma sain tuua võrdlusi oma hea sõbra Andrei Tarkovski filmidega, nagu näiteks Solaris või Stalker, ja seletasin need asjad nagu lahti. Mõtlesin niimoodi, et ma teen ühe retsentsiooni vastukaaluks nendele nõmedatele väidetele, mida Rootsi ajakirjandus öeldud, kus on mainitud isegi film ei sisalda midagi. Film on tühi ja kõlksub ja nii edasi, niisugused nõmedad asjad. Ja ma tahtsin näidata selle filmi rikkust, sisu rikkust, filosoofilist kandpinda ja kas või seda, et see film on täiesti globalistide vaenulik film. Tarkovski tegi nõukogude vastaseid filme. Aga need läksid läbi mis põhjusel, sest sensorid olid niivõrd rumalad, et nad ei mõistnud kujundi keelt. See oli ju kujundite kaudu edasi antud. Seal isegi võiks öelda, vilksatasid religioossed momendid tema filmides. Aga ta näitas näiteks kas või risti telefoni postina, mis jättis maapinnale niisuguse varju, et tekis rist. Ja see kõik läks läbi. Nii et küsimus on selles, et kuidas sa seda teed ja kuidas sa seda edastad. Ja et ma otsustasin siis kirjutada vastukaaluks arvustuse, kus ma tutvustan selle filmi väärtusi. Ja hämmastaval kujul Õhtuleht selle kavaldas 26. detsembril. Nii et iga üks võib seda lugeda, kes on huvitatud sellest, milliseid hämmastavaid aardeid, vaimseid ja kunstilisi aardeid see film sisaldab. Ja siis muidugi mõtlesin, et aga rootslased on ju ka selle ära teeninud, et teada saada, kuidas on arvestades, milliseid nõmedaid asju avaldas ajaleht Dagens Nyheter selle sama filmi kohta. Mõtlen vahel, et see oli siis 26. detsembril 2022, et kui keegi vaatab seda filmi näiteks meie saadet aasta pärast. Ja kirjutasin selle loo siis ka rootsi keeles ja hämmastaval kombel avaldati see ka Rootsis niisuguses oppositsioonilises ajalehes nagu Nya Tider, uued ajad. Ja pikk lugu see on muidugi, aga see on siin sees ilusesti ja pealkirjal siis avataari võluv katarsis. Ja meil praegu toimub ju täielik tõelise kultuuri maha surumine. Miks ma seda nii rangelt ütlen? Kui meil tõesti hoolitaks kultuurist, väljapaistvast kultuurist, siis miks tõrjutakse eemale väljapaistvaid loojaid? Üks nendest on Toivo Kurmet. Nii kaua, kui Toivo Kurmeti instrumentaalsed muusikat ei mängita Eestis, sest see on harmooniline, meloodiline. Teda nimetatud koguni meloodiate meistriks. Aga selle asemel tuuakse esile muusikat, kus mängitakse harmooniatega ja ülistatakse. Ja miks siis meloodia puhul meil tehakse vastupidis, seda nagu surutakse nurka. Aga kui me vaatame ka Eesti rahvalaule, seal domineerib meloodia. Ja miks siis nüüd järsku meloodiat tõrjutakse eemale? India filosoofid omal ajal ütlesid, et meloodia on muusika hing. Kõik muu on juba sekundaarne. Ja Kurmeti meloodiad on ime kaunid. Need on ajatud. Risto Joost, kes oli omal ajal Eesti peadirigent pärast Eeri Klassi. Kui ma tutvustasin talle Toivo Kurmeti fantastiliselt ilusat pop-sümfooniat, siis ta ütles, et see on oma ajastu muusika, seda me ei mängi. Aga, no, aga ärge mängige siis ka Mozartit. Bachi ja teisi, see on päris kindlasti oma aja muusika. Väga raske vastu. Ilmselt küll, jah. Ja kus juures nõukogude väga krapsakate ametnike seletus selle kohta, miks Kurmetit ei peaks
Eesti NSV-s mängima, oli ju nii ilusat muusikat ei ole nõukogude inimesele tarvis. Ma ei hakka selle tegelase nime enam nimetama, sellepärast, et ta on juba läinud manalasse, aga see oli häbematuse häbematus. Mis ametid see inimene pidas? Ja see oli televisioonis, ütleme, väga juhtiv tegelane, kes otsustas selle üle, mida tohib ja mida ei tohi. Nii et ühesõnaga, mul on väga kahju, et niisugune mentaliteet kestab ja meid on hakanud järjest rohkem maad võtma kultuuriline taandumine ja ütleksime, see on katastroof, sellepärast, et nihutatakse esile andetuid inimesi, kes ei suuda isegi laulda, rääkimata, et ta suudaks ühe meloodia välja mõelda. Need on niivõrd primitiivsed asjad, jääb niisugune mulje tihti, et klimberdatakse, see on otseses mõttes. Ja sellest on väga kahju, samal ajal, kui meil on midagi väljapaistvat välja pakkuda, aga Eesti ringhääling ignoreerib, eirab kõiki neid väljapaistvaid asju, mis meil on olemas olnud. Aga eile loengus sa ju tõid ju väga hea näite selle Eesti ringhäälingu ühe lauluvõistlusega, mis meil Eestis peetakse. Just nimelt, sellepärast, et tulevad inimesed, noored inimesed, selle asemel, et laulda karjutakse, selle asemel, et anda edasi ühe ka viletsa laulu sisu natukene paremas valguses, tehakse see veel hullemaks ja nii edasi. Ja nagu omal ajal, kui õpetati niisuguses väga trafaretses maneeris näitlejaid välja, siis näiteks võtame selle sama Toivo Kurmeti nüüd. Ta kirjutas ühele Ernst Enno fantastiliselt filosoofilisele luuletusele nii vaikseks kõik on jäänud muusika. Ja ka Rein Rannap kirjutas samale tekstile muusika. Ma arvan, et Kurmeti lugu on parem. Meloodiliselt, meloodilises mõttes. Ja siis istudes ühel õhtul Toivo Kurmeti juures kodus rajasime filosoofilist juttu, temaga sai väga paljudel teemadel rääkida, mis nii-öelda tavaliselt nõukogude inimese puhul on väga harva esinev nähtus, sest ta oli suure lugemusega. Ja siis ta oli väga nördinud selle üle, kuidas Viiu Härm, tolleaegne näitleja, rikkus ära selle fantastilise luuletuse, nii vaikseks kõik on jäänud. Oli just heliplaat ilmunud Eesti luulega ja siis Viiu Härm lasi nagu ratta peal, nii vaikseks kõik on jäänud su ümber ja su sees ja tan-tan-ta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 . Ja ma otsustasin protestimärgiks teha kujundliku versiooni sellest, näitamaks, kuidas oleks pidanud lugema. Ja see sai siis minu lavastuse üheks võtmeks. Nimelt ma tegin lavastuse Eesti võimalikust vabanemisest ja see sisaldab Eesti väljapaistvamaid luuletusi ja väljapaistvamaid luuletajad, Juhan Liiv ja Koidula ja Ernst Enno ja nii edasi. Ja siin see plaat on, kus juures sai loodud isegi üks uus sõna, mida eesti keeles ei olnud, sest et räägitakse nägemusest, aga see oli heliline kuuldumus. Helides kajastuv soov unelm Eesti vabanemise kohta. 78 oli see ja see on täide läinud. Ja loomulikult oli mul selge, et niisugust lavastust Eesti Raadio iialgi ei saaks mängida, kus hinnustatakse nõukogude korra lõppu. Ja see sai välja antud hiljem. Rootsis 1980 seoses Esto päevadega, ülemaailmsed kultuuripäevad. Ja siis seal ma püüan avada selle Ernst Enno luuletuse ja loen teda hoopis nõnda. Nii vaikseks kõik on jäänud su ümber ja su sees, mis olnud see on läinud, mis tuleb alles ees.
No sellel on tõesti ing sees sellel luuletusel. Aga muidugi nõukaajal, kui hakkas keegi rääkima, et kõik on vaikseks jäänud sinu ümber ja su sees, siis päike pidi keset taevas särama ja kõik pidid õnnest hüppama, et siis nähtavasti see asi ei läinud nagu siis selle ametliku juraga kokku. Aga sul oli veel üks eriplaat Rootsis, millel oli päris seiklus taga. Et see on väga suur seiklus, sest et see lavastus keelustati Eestis 78. aasta kevadel ja see sisaldab Jüri Üdi luulet. Et see on suurist läbi läinud, tähendab, peaks olema nagu kõik korras. Aga mis ei olnud korras, on muidugi Jüri Lina lavastus. Aga mis siis olid etteheited? Miks ära keelati? Üks etteheidetest oli liiga palju värve. Kui Toivo Kurmeti muusika oli liiga ilus, siis minul on lavastuses liiga palju värve. Nõvedamat etteheidet ei saa enam esitada, ma leian. See oli nagu kuuldemängulaadne. Täpselt. Ainult heli. Ja ainult selles, heli. Selles helis oli liiga palju värve. Just. Kus juures heli kujundus oli vastav, seal oli muusika, vaheldu, helitaustad, mis andsid lisadimensiooni nendele luuletustele. Lillemüüjatel hakkas külm. Enam ei õitsenemad. Ma ei tea, kuhu soojanad lähevad, kuni on kevad. Lillemüüjatel hakkas külm. Lilled kukkusid käest. Sees ja väljas detsember on. Seda tean omast käest. Linnud lendasid lõunasse. Nii seisab raamatuis. Minu jätsid nad valvama. Arusaamatus. Linnas, mis polegi linn. Riigis, mis riik ei ole. Hommikul nõksub nupp. Minus kustutad tule. Mis seal siis niisugust lubamatut oli? Võib-olla kahtlustati ka nõukogude vastasuses seda lavastust. Ja see on 50 minutit ja me andsime selle samuti välja siis Stockholmis suvel, see oli siis juunikuus 1980 ja niimoodi näeb see plaat välja ja meil oli kavatsus ka seda sokutada Eestisse. Sellepärast Jüri Lina nimi pidi kaduma ja ma kasutasin varjunime ja see läheb hästi kokku sellega, et Juhan Viiding kasutas samuti varjunime Jüri Üdi ja mina muutusin Jolle Fardoks. Ja see läks postiga läbi. See jõudis Eestisse, aga ka Soome turistid võtsid seda kaasa ja see oli väga kallis plaat. Tudengid maksid tihti terve oma kuu stipendiumi sellest mustal turul. Ja nüüd on möödunud 45 aastat selle heliplaadi, 43 aastat heliplaadi väljaandmisest ja 45 aastat selle lavastuse keelustamisest. Ja ma tegin ettepaneku Vikerraadio bossile Janek Lutsule, kes varem teatavasti töötas Kuku raadios, et kas ei oleks ülimaeg nüüd 45 aastat pärast selle lavastuse keelustamist see Eesti rahvale ette mängida, et Eesti rahvas ise saaks otsustada, kas sellel on mingisugust kultuurilist või kunstilist väärtust või ei ole. Ja ma ei saanud isegi vastust, mis on tüüpiline nõukogulik käitumine. Seal ka tihti ei vastatud üldse sulle teatud ettepanekutele. Eesti vabariigi ametnik siiski peaks kuu aja jooksul vastama ja kui ta seda ei tee, siis saab tema peale kaevata ja nõuda seda vastust. Tal saab elu ebameeldivaks teha. Nii et igal juhul käitumine on täpselt samasugune nagu nõukogude ajal, isegi ei vastata, kas tulla näiteks mingisuguse põhjendusega, et meie ei saa või meil ei ole võimalik või meil on programm niivõrd tihe, aga ma olen aegajalt ka kuulanud Vikerraadiot, tuleb väga halba muusikat, mis lõhub inimeste muusikalist maitset ja kui paljud on öelnud väga uhkelt niimoodi, et
maitse üle ei vaielda, siis mina vaidleksin küll, sellepärast et halb maitse rikub inimeses väga paljusid asjaolusid, kogu tema harmoonia võib katkeda. Ja selle kohta on suuri uurimusi tehtud ja muusika hävitamisele on pühendatud terve mul üks raamat. Selle nimi on Rockiajast resonantsid ja see käsitleb ajalugu, muusika ajalugu sääraselt, kuidas varem ei ole Eestis tehtud. Ja isegi professionaalsed muusikud on öelnud niimoodi, et nad on muusika kohta niisugusi asju sellest raamatust teada saanud, millest neil pool tõrna aimugi. Kas või näiteks, et mitte ainult muusikas ei ole oktaavid olemas, vaid ka näiteks Mendelejevi tabelis. Seal moodustuvad ju tegelikult keemilised ained oktaavideks. Seitsme kaupa ja värve seitse kogu universum on meile müsteerium, nii nagu DNA on meile müsteerium. Nii et kõiki niisuguse huvitavaid asju võib teada saada sellest, kui sa uurid edasi, loed, süvened. Siin on väga huvitavaid asju näiteks ka Pythagorase kohta, sest tema on meile peamiselt tuttav kui matemaatik. Aga ta oli ka filosoof, ta oli muusik ja ta oli arst. Aga selle raamatu juurde sul oli sellega ka ju seiklus siin Eestis, et sa andsid selle lugeda ja kuidas? Just, see sai välja laenatud Klassika raadiole ja nendega on mul alati olnud hea koostöö. See on ainus koht, kus minus on lugupidavalt suhtutud ja ma olen neile teinud barokkmuusikas saateid. Ja kujutate ette, et kui ma tahtsin seda nagu tagasi saada, siis nad leidsid, et see on niivõrd väärtuslik, et nad otsustasid toimetusele selle osta, sest nad said väga palju kasuliku ja vajaliku informatsiooni. Ja see oli väga meeldiv kuulda, sellepärast, et tava inimesel on ettekujutus, et barokki ajastul oli võib-olla üks kümmekond heliloojat, keda me enam vähem tunneme. Ja mina tõin välja, et neid oli üle 1200, vähemalt minu nimekirjas on üle 1200 helilooja, seal hulgas väga palju naisi. Aga neid on kindlasti rohkem. Kui ma veel edasi kaevan, siis ma leian kindlasti väga palju teisi. Ja juba see oli suur üllatus. See tähendab, see ampluaa oli tohutu suur ja mingisugust niisugust paigal tammumist nagu võib järeldada, et kui on sul kümmekond heliloojat ja barokki ajastu kestis kusagil ütleme aastast 1600 kuni 1750 aastat, kümmekond heliloojat halloo. Inimesel puudub siis nagu loogiline mõtlemine, tähendab pidi olema tohutu suur loomingu vabadus ja kui näiteks Prantsuse kuningas Louis 14. Itaalias saabunud nais helilooja võttis oma tiibada alla, andis talle kõik võimalused loominguks ja kui ta juba vananes, siis andis talle tasuta korteri ja maksis talle pensioni. Miks siis naisõiguslased sellest ei räägi? See ei sobi. Aga see on kõik selles raamatus sees, niisugused väga huvitavad keluloolised andmed ja rääkimata harmoonilise ja meloodilise niisuguse tasakaalu leidmise võimalustest, sest et näiteks Kurmet ütles ühes intervjuus otseselt välja, kui ta kirjutas fragmentaarse sümfoonia. Ma püüdsin leida tasakaalu meloodilise ja harmoonilise arengu vahel. Ja Erik Las nimetas seda geniaalseks loominguks, aga praegustele kultuuri, kuidas ma võiks öelda, politrukkidele. Täpselt nii. Ei sobi see. See ei ole nende maitse, sest see on ilus. Nende hinge ilmselt ilu ei mahu. Ja nende arvates ka Eesti rahvale ei ole seda ilu vaja, nii nagu nõukogude ajal öeldi. See on nõukogude rahva jaoks liiga ilus. Aga selle plaadiga läks niimoodi, et seda ei saanud nagu Eesti rahvusringhäälingus esitada, aga ühe telesarja siis see sobis see asi küll või? Täpselt. Yeah. Nimelt Eestis käis ju niisugune väga populaarne sari nagu ENSV ja üks osa kannab pealkirja Katarsis tardumus krampides. Ja see on just selle plaadi ümber kõik keele. Mängiti katkendeid ja räägiti, kui raske oli seda plaati kätte saada ja edasi.
sealt läks see läbi. Aga plaat ennast ei ole tänapäeval ka? Ei, ja nüüd on tekkinud muidugi tohutu suur nostalgiline huvi vanade vinüülplaatide vastu ja nii edasi. Ja mul tuli väga suur tellimus sellele plaadile, sest et seda on rõukudes veel alles, sest et ka väliseestlased ei saanud kõikidele nendele kujundlikele nüanssidele pihta. Kuigi näiteks Ameerika hääl tutvustas väga suurelt kuuldumust liblikaväljade puhkemisest. Kujutage ette, Ameerika hääl pühendas terved saate lõigud selle tähendab lavastuse peale, kui minuga oli veel intervjuu. Eesti rahvusringhääling praegu, nii nimetatud vabas Eestis, ei mainigi, et niisugune asja on olemas olnud, et ma kujundlikus mõttes nägin ette Eesti vabanemist 1978, rääkimata sellest, et kui ma oma loengutel, näiteks Rootsis, 80. aastate keskel ütlesin, et nõukogude võim kukub 90. aastate algul. Paljud muigasid, hakkasid naerma, sest nende jaoks oli see midagi igavesti. Niimoodi oli inimesi harjutatud mõtlema, sest see on midagi väga võimsat, väga tugevat. Selle vastu me ei saa. Aga ma tundsin kogu seda juhtimissüsteemi, seda tardumust, mis valitses ühiskonnas. Ja see ei saanud ju kesta igavesti. See oli juba näitas nii-öelda täieliku mädanemise jälgi. Ja mitmedki inimesed elistasid mulle kusagil 90. aastate teisel poolel ja küsisid, et kas sa mäletad, et sa 80. keskel ennustasid Nõukogude Liidu lõppu? Ma ütlesin, et mäletan küll. Meie mäletame ja me olime jahmunud ja sul oli õigus. Kas või niisugused momentid, sest et on vaja jälgida mängu nii nagu see mäng tegelikult oli. Ja taheti kõike näha läbi roosade prillide ja see ongi see suur lugu. Ja see paljudes osas meie maailma vaate on ära rikkunud sotsiaaldemokraadid, kes on tegelikult ju, võiks öelda, Lenini vennalikud kaaskurjategijad. Nende taotlus on sama, mis oli Leninil, ainult nad teostavad seda teiste vahenditega, aga valed on sama. Sulle ilmus ju raamat ju nendest päris Rootsis. Täpselt õige ja see raamat on nii siin ja selle pealkiri on Nõukogude Absurdistani Vabariik. Soviet Republiken Absurdistan, kus juures raamatu alapealkiri ütleks võib-olla kõik ära. Ja paljud rootslased on pööraselt tänulikud, et niisugused asjad on jõudnud siis kaante vahele. Palju materjali on pärit Rootsi riigiarhiivist. Ala pealkiri on en sosialistisk katastroof i Sverige. Sotsialistlik katastroof Rootsis, kui mul oli eelmine raamat, mille pealkiri oli sovietist influütande i Sverige, nõukogude mõjuvõim Rootsis. Siis seal ma näitasin, et me oleme jõudnud niisugusesse väga kriitilisse seisundisse, et me ei saa seda teed enam jätkata. Siis selles raamatus ma nendin, et meie oleme jõudnud katastroofi seisundisse, sest see, mis praegu toimub, kus näiteks sel päeval, kui ma olin laevaga teel Rootsist Eestisse, pandi toime 2 pommiplahvatust. Eelmisel päeval oli tulistatud 3 inimest Fitjas, mis asub minu elukohast mitte väga kaugel ja kogu aeg on tapmised, tulistamised, pommide või lõhke laengute plahvatamised. Kas Eesti tahab samasugust tulevikku saada ja kui säärased tegelased saaksid Eestis võimule, siis nad hea meelega viiksid Eesti samasugusesse põrgusse, nagu on Rootsis. See on lihtsalt kohutav, inimesed ei julge välja minna pärast pimeduse saabumist. No paistab, et nad tahavad, kui meil Eesti 200 ja reformierakonda siin hääletatakse või saavad need hääled kuskilt teistpidi, siis tuleb nii välja, et nad tahavad katastroofi Eestis. Ja mis on siin raamatus kõige tähtsam? See on, et sotsialistid, siis kui nad võimule tulid 1920. aastal Rootsis, on seda riiki püüdnud valitseda seaduse rikkumise kaudu. Nad ei ole hoolinud üldse seadustest ja võiks öelda, et see raamat kujutab endast sotsialistide kuritegude registrit.
töötati nõukogude võimuga käsi käes, pesti nende musta raha Tallinna kaudu, röövitud kuld veeti läände. Harju Pank oli seal osaline. Päts oli Harju Pangas osal. Absoluutselt, absoluutselt. Konstantin Päts sai oma osa sellest kõigest. Muidugi ütleme siia vahel, et need, kes seal tulistavad seal ja tapavad, et need ei ole rootslased, et on nagu Rootsi sisse toodud inimesed. Multikultuursus, ja. See on see ülistatud multikultuursus, mis on Rootsi muutnud põrguks. Mis pidi alati rikastama ja alati olema hea. Väga rikastab. Nii, et inimestel on hirm, inimesed ei julge midagi välja öelda ja kui nad midagi räägivad, mis on tõele lähedal, siis nad riskivad, et nad jäävad oma töökohast ilma, neid alandatakse, neil klepitakse sildid külge ja neil on vale väärtusbaas. No kuidas on Rootsis vihakõne seadusega? No täpselt samuti piisab sellest, kui sa ütled, et näiteks teatud Aafrika hõimudel, kes on Rootsi tulnud, on liiga madal IQ, nad ei suuda kohaneda Rootsi eluga, kui sind mõistetakse süüdi. Sa ei tohi seda avalikult öelda ilma teadusliku taustata. Ainult need pääsevad, kes teadlased, kes toovad välja selle tausta, teadusliku tausta ja see on väga suur võimas taust, aga ma tahaksin just näiteid tuua nendest asjaoludest, kuidas Rootsis on seadusi rikutud ja niivõrd pööraselt ja kui ma selle olen ära rääkinud, siis me võiksime esitada endale küsimusi selle kohta, kas Eesti sotsialistid ei kuidagi moodi sarnane Rootsi omadega. Sotsialistid on kõik ühest puust. Nad on kõik sama vaimu, marksistliku vaimu lapsed. Eesti sotsialistlik partei kuulub rahvusvahelisse internatsionaali. Et see, nad on seotud, neil on ühised eesmärgid. Et selles ei ole mitte mingit kahtlust. Minu teada Rootsis on see vihakõne seadus täiesti olemas, mida nüüd tahetakse ka Eestis siin teha. Siin on, sa vist ütlesid, kolm parteid, sotsid, Eesti 200 ja Reformierakond lubavad siis, see on küll see nimetatud vaenukõne seaduseks. Ja siis Rootsis on 1500 inimest, vist on selle seadusega juba kohtu poolt süüdi mõistetud. Kas siis rahalised karistused või kas siis päris vanglakaristus? Selle sama Eesti 200 kohta ilmus ju Kristiina Kallase intervjuu niisuguses poolmarksistlikus väljaandes, mille nimi on Sirp. Ja seal ta ütleb, et jäägu siis eestlastele pastlad, Tammsaare, eks ole, laulupeod, aga Petrov peaks ka olema ja andes mõista, et miks mitte laulda ka vene keeles Eesti laulupidudel. Ja kogu intervjuu peegeldab Eesti vaenulikust. Minu mõelest isegi läks nii kaugel, et ta väitis, et Eesti põhiseadusest tuleks Eesti kultuur välja kirjutada. Et seal peaks olema ikka kõigi väärtused. Üldse kõik, mis vaid Eesti, see on Eesti riik ja puutu kuidagi asjas, aga Eesti rahvas, et me oleme kõigi riik ja siin on kõik rahvad ja kõik peaks olema võrdsed, ja nagu sotsidel alati on. Täpselt ja mind paneb imestama lihtsalt see asjaolu, et niisugused Eesti vaenulikud ja eestluse vaenulikud tendentsid on hakanud Eestis vohama, et inimesed üldse tahavad hääletada niisugustele kurjategijatele. Mina pean neid reetureks. Ma olin nõus. 10-12 vana, ma lugesin Liidia Koidulat, mul pisarad jooksid silmist. Ma sain aru, et ma olen Eesti patrioot. Mina käisin koolis, mul olid jope ees Eesti sõjave kolme lõviga nööbid. Pahandus sellest eriti ei tulnud, aga ajalooline fakt see on. Nii, ja siis nüüd võtame ühe näite. Raamat kubiseb nendest näidetest ja sellepärast on otsused ka väga tänulikud. Teise maailmasõja ajal põgenes Norrast, aga ka Soomest üks jagu nõukogude sõjavange, Rootsi. Ja nad interneeriti ja paigutati koonduslaagritesse. Neid sai 12 ja kõige jubedam selle asja juures see, et sotsialistlikud võimurid kutsusid kohale Moskvast politrukid, kes hakkasid neid laagreid suunama, juhtima.
ja kehtestasid seal Nõukogude võimu nendes laagrites. Mis seaduse alusel? Mis seaduse alusel? Rootsis, rikkumine ju. Rootsis on seadus niisugune, et Rootsis kehtib ainult Rootsi seadus. Mingisugusest teisest seadusest lähtuda ei saa. Nendes laagrites oli Rootsi seadus välistatud, kehtis Nõukogude kord. Hommikul tuli marssida Nõukogude hümni saatel Stalini portreal punaste lippude lehvides. Ja mis aastal see, ja see oli Rootsis? Ja see oli 1942 kuni 43 teise maailmasõja ajal. See oli Rootsis. Ja kui siis mõni vaene põgenik oli söandanud teha mingi kriitilise märkuse Nõukogude olude kohta, kui nad olid näinud Rootsi olusid ja võrdlesid, siis selle eest võidi surma mõista ja mõistetigi. Ja kohtuotsus viidi ka kohe täide. Aga kes siis täide viisid, Rootsi võimud või politrukid? Politrukid viisid selle täide lastes. Rootsis? Rootsis, Rootsi pinnal. Ja kui nüüd Rootsi politsei oli huvitatud surma juhtumist, et hakata peale juurdlusega, siis juhtus midagi hämmastavat. Nõukogude saatkonnast helistati valitsuse kanseleisse ja järgmine moment valitsuse kanseleist ministri tasemel, ka peaministri tasemel helistati politsei kohalikul ülemale ja seal oli asi oli selge, ei tohi uurida, unustage see asi ära. Aga mis alusel? Ebaseaduslik, sest seal on rikutud järjekordset seadust. Rootsis on keelatud niisugune asi nagu direkt stüüre. See on otsene, ühesõnaga ministri abi, minister stüüre. Minister stüüre, see tähendab ministri suunatud igasugused korraldused, helistamine ametiasutustele. Ametiasutused tegutsevad iseseisvalt Rootsi seaduse järgi, aga nad rikkusid seadust. Ja politsei ülem loomulikult kuuletus, ebaseaduslikult, täpselt nii nagu kogu see pandeemia värk oli ebaseaduslik, mitte ainult Rootsis, vaid ka Eestis. Nüüd onneks Rootsis olid, ei olnud kehtestatud mingisugust sundi, vaid oli tegemist soovitustega, aga selle juurde me veel jõuame, eks ole. Aga on Rootsis ka mõni kohtuasi, mis vaidlustab neid piiranguid, mis iganes teil seal siis oli selle pandeemia ajal? Pandeemia ajal muidugi ei tulnud see kõne allagi, sest et pandeemia ajal isegi Rootsi politsei kasutas vägivalda. Üks juhtum, ma olin ka ise seal kohtus kuulamas, üks ajakirjanik sai kõvasti nüppeldada politsei käest ja see püüti pöörata vastupidiseks, et ta kasutas ameti võimu vastu vägivalda, mis oli absurdne ja nad andsid koguni vale tunnistusi kohtus vande all. Politseinikud. Politseinikud, kaks politseinikku, kus juures siis tuli selle ajakirjaniku kaitsja välja trumbiga, tal oli video, kus oli näha, et see noormees absoluutselt ei kasutanud mingit vägivalda, vägivalla kasutajad olid politseinikud. Järelikult oleks pidanud Rootsi kohus kohe võtma vastutusele, see on kriminaalkuritegu, vandeal valetunnistuse andmise eest. Seda ei tehtud, sest et sotsialistlik valitsus ei saa seda endale lubada. See meenutab meie Mary Krossi juhtumid, kus vale tunnistuse andmine lihtsalt ei jõudnud kuskile, sest puudus avalik huvi selle uurimise vastu. Just nimelt. Ja ainus asi, mis siis positiivselt juhtus, oli siis see, et see ajakirjanik mõisteti õigeks. Ja muide, vedas. Kui see kohtuistung oli läbi, siis politseinikel oli veel mingisugused illusoorsed ettekujutused asjade käigust ja ütlesid siis sellele kaebealusele, sest siis ta oli veel kaebealune, sest kohtuotsus ei olnud veel langenud, ütles üks nendest politseinikest, kes oli vale vande teinud, eks ole, et juhul kui sind süüdi mõistetakse ja raha trahv määratakse, siis ma aitan sul seda maksta. Tähendab, natukene südametunnistus kripeldas. Aga sellega see asi jäi, sest noormes mõisteti õigeks, sest pärast seda videot ei olnud teist valikut. Ja
selline on tänapäeva Rootsi. Õiglusest sa rääkida ei saa. Suusa, see tähendab, kehtib ainult üks väärtusbaas, see on marksistlik. Ja kui sul on negatiivseid arusaamu marksismi kohta, siis sa oled läbi. Õpetajana sa enam töötada ei saa, vallandatakse. Arstina sa ka ei kõlba, eriti kui sa oled mõned patsiendid terveks teinud. Sest see on juba midagi väga hull, sest sa ei tee nagu teised arstid. Sa ei leevenda sümptomeid, vaid sa kõrvaldad põhjuse. Ja see on ju täiesti midagi enne kuulmatud. See on ravimitööstuse vastane tegevus. Absoluutselt. Ja nii edasi, nii edasi. Ja väga paljudelt teistelt aladelt sa võid lihtsalt tänavale jääda. Õpetajana ei saa sa enam töötada. Mul on sõpru, kes on kaotanud ülikoolis õppejõukoha. Sest et nad on juhtunud midagi väga valesti ütlema. Sellest piisab. Ja otse kohe päeva pealt vallandatakse. Päeva pealt. No kuidas see vormistatakse? Inimest ju lihtsalt niisama ei saa vallandada, peab olema mingi põhjus. Tähendab, esiteks sa pead Rootsis olema poliitiliselt korrektne. Ja kui sa poliitiliselt korrektne ei ole, siis öeldakse niimoodi, et kas viha õhutamine või siis eks ole ebaõiged andmed. Leiutatakse mingisugune sobiv vigur, sa oled sobimatu pedagoogi töö jaoks. Ja ei kõlba mitte kuhugi enam, sa ei saa pedagoogina töötada kusagil Rootsi pinnal. Ma tean arste, kellelt on litsents ära võetud. Ma tunnen paljusid teiste elukutsete esindajad, kes õiguse rääkimise eest on pidanud Rootsis kannatama. Seda kõike on teinud sotsialistid ja kas me tõesti arvame, et Eesti sotsialistid on teissugused. Kui palju vaenulike avaldusi on teinud ka Eesti sotsialistid, mis on täiesti Eesti vastased. No viimasel ajal meenub kaks juhtumit, kus meie siseminister Sots Läänemets, aga ma nüüd eksi ameti ja nimega, on selline sotsialist. Eesti õige. Kes siis tegi sellise täiesti põhiseaduse vastase avalduse, et kirikud ei tohiks sekkuda poliitikas, et see on meile vastu võtmatu. Mm-hmm. Kes need meie on, ilmselt on need siis sotsialistid, süvariik või muud reeturid, raske aru saada, aga jõustruktuur teeb sellise avalduse. Riigis, kus kehtib põhiseadus, kus kõiki, kedagi ei tohi tema usu, naha, värvi ega rikkus järgi erinevalt kohelda, siis meil on sellise nagu väga, väga mõju rikka nagu ministri poolt tehtud selline väljaütlemine ja vähes sellest. Minust oli see Postimehe intervjuus, kus Läänemets seoses, üks see punamonument võeti maha Narvas ja siis ta siseminister väitis seda, et mitme partei liikmed valmistusid venelaste peksmiseks. Mingit peksmist ei toimunud, mingisugust juurdlust minu teada ega kellegi teada ei ole avaldatud, mitte midagi. Ja lihtsalt siseminister väidab, et mingid inimesed kavandasid vägivallakti sisuliselt terrorit, aga ta ei alusta uurimist. Ei too ühtegi näidet, ühtegi nime, ühtegi juhtumit, mitte midagi, aga mainib sellised oppositsioonilisi parteisid nagu konservatiivid ja isama. Ja vist ka veel tõi ka mängu Reformierakonna mingil põhjusel, mis nagu loogiliselt sellesse komplekti ei tohiks sobida. Tegemist on ikkagi globalistide ja... Ta ajas võib-olla kogemata segame. Võib-olla läks liiga oogu. Liiga oogu oma jutuga lihtsalt. Aga rääkimata Osipovi väga eestivaenulikest avaldustest, mis on aastat tagasi tehtud, need ka veel, siis on meil pilt ju täiesti masendav. Ja rahvusriik kui ebainimlik düstoopia. Täpselt oli. Ja Ossinovski oli. Ossinovski oli, jah. Ossinovski noorem tegi sellise avalduse. Need on marksismi lapsed. Lenini teokaaslased. Sest et Lenin oli ju igasuguse rahvusluse vastane. Ja ta läks ju koguni nii kaugele, et ta kirjutas, et 90% vene rahvast peab hukkuma selleks, et 10% võiks nautida maailmarevolutsiooni vilju, see tähendab kommunismi. Klaus Schwab, kes arvab, et me saame palju õnnelikumaks, kui me midagi ei oma, tema kabinetis riiuli peal on tema iidoli kuju, Lenin. Siis me teame,
millised peavad su tänapäeva vaated olema, mis on siis muutunud? Ega globalistid ju räägivad ka depopulatsiooni vajadusest, inimesi on liiga palju, nad nimetavad neid kasututeks sööjatest, kellega tuleb midagi ette võtta. Bill Gates on ise loengus rääkinud, kus nemad teevad head tööd vaktsiinidega ja sellega saab planeedi elanikkonda vähendada, mis oli 10-15%. No ka abiks ikka, 90% ei ole veel jõudnud, aga midagi on esimesed sammud astutud. Aga räägi pandeemiast veel, et praegult on nüüd on selle kohta palju hulle asja tulnud. Eile sa loengus märkisid ära ühte filmi, mis on nagu siin Eestis ka tuntud ja... Ja selle filmi nimi on Died Suddenly, kus näidatakse siis selle pandeemia tagajärgi teises võtmes. Nimelt näidatakse, kuidas inimesed hukkuvad vaktsiinide tõttu. Siis tegu on mürkidega, kuidas balsameerijad paljastavad andmeid selle kohta, mida avastatakse inimeste veresoonteks, need kohutavad trombid. Mis paelussi laadsed. Nagu paelussi, jah. Vigurid. Nii et kõik see on väga kohutav. Ja näiteks Rootsis on hakatud nüüd kasutama uut terminit. Surnud tundmatul põhjusel. Põhjus on tundmatu. Aga kui ma olin nüüd paar nädalat tagasi Malmös ja pidasin ettekande ühel konverentsil, mis väga hästi vastu võeti, siis minule ootamatuks üllatuseks esines seal ka üks külaline Saksamaalt. Tema tuli ka sinna vaatama ja uurima, mis toimub Rootsis. Ja selgus, et ta on väga tuntud saksa arst Heiko Schöning. Ja ta oli väga huvitatud minu raamatust Skorpioni märgijal. Ta oli selles Saksamaal kuulnud. Ja tundis huvi, kas ei ole võimalik autori kaudu seda saada, mul see on absoluutselt, see on siin olemas. See on paljudes keeltes ilmunud, mitte ainult prantsuse ja hispaania keeles, vaid ka loomulikult inglise keeles ja ka vene keeles on see ilmunud. Ja see on ainus riik maailmas, kus see raamat on keelustatud, nimelt Venemaal seda müüa ei tohi ja Moskva raamatu kaupmehed on kurtnud, et nad hea meelega seda müüksid, see on kohutavalt tähtis raamat nendele, aga nad ei taha vangilaagrisse sattuda. Ja nii et tema siis sai selle raamatu, oli väga õnnelik, aga temalt sain ka mina tema raamatu. See on saksakeelne raamat, aga ingliskeelse tiitliga, mille nimi on siis Game Over, mis tähendab eesti keeles mäng on läbi. Ja siin ta toob välja niisugused väga huvitavad momendid, muuhulgas ka seda, et ta juba 2019. aasta suvel, keset suve, hoiatas Saksa avalikust selle eest, et kuritegelikud jõugud, rahvusvaheline maffia, kellel ei ole midagi tegemist meditsiiniga, kavatsevad valla päästa võlts pandeemia ja kasutada selle käigus bioloogilist relva inimeste vastu nende tapmiseks. Seda muidugi ei usutud. Kolleegid hakkasid nokkima tema kallal ja siis see kõik seisab selles raamatus ja ta toob välja kurjategijate nimed. Ta toob välja, kuidas seda planeeriti, kuidas seda finanseeriti ja see raamat võiks väga hästi olla eesti keeles. Aga ma kardan küll, et see võib-olla eesti keelde ei jõua, kuigi see on kohutavalt suure tähtsusega raamat. Ja Eestis leidub väga häid tõlkijaid saksa keelest. Nii et selle raamatu võiks väga hästi välja anda. Minu arvan, see Matti Sirkel võiks seda tõlkida kui kõige parem saksa keele tõlk läbi aegade. Just, nimelt ühe sõnaga ja see siin alapealkiri on COVID-19. Ja ta ütleb, mingisugust COVID-et ei ole, 19 ka ei ole mitte midagi ette näidata. Mingisuguseid teaduslikke tõendeid ei ole, kõik on niisugune bluff. Ja ta tuli ja esitles ennast ka alguses kohe, ich bin arst, et ta on arst ja väga sõbraliku olekuga mees ja mis mulle imponeeris kõige rohkem, julgeb rääkida tõtt.
aga kes siis on need kurjategijad ja mis on nende motiivid? Üks nendest kurjategijatest on Klaus Schwab ja motiivid olid siis rääkimata, eks ole nendest nii nimetatud suurtest vaktsiini õhutajatest, keda sa isegi siin mainisid, eks ole, et tõhusate vaktsiinidega saab inimkonna suurust vähendada. See on ka ära siin toodud ühe planeerijana ja kurjategijana. Ja mulle jättis see väga sügava mulje, sest et tal on väga head argumentid, väga head tõendid. Aga mis veel seda kinnitab kõike seda, et ilmselt tõesti on tegu poliitilise otsusega ja poliitikoid kasutatakse üpiknukkudena, on see, et mina rahulikult, kannatlikult ootasin, kui see tsirkus läbi saab. Mina ei sõitnud mitte kuhugi Rootsist, ma ei saanudki sõita, ka Eestisse ma ei tohtinud tulla, sest siis oleks nõutud minu käest igasuguseid teste ja värke. Mina ennast testida ei lasnud. Ja nüüd tagantjärele selgus, et see oligi õige, sellepärast, et niisuguses Ameerika ülikoolis, mis asub siis Marylandis nagu Johns Hopkinsi ülikool. Nemad tunnistasid ju, et on välja töötatud metoodika, kuidas nende ninna surutud testi pulkade abil on võimalik vaktsineerida vastu sinu tahtmist, ilma et sa teaksid, et sind vaktsineeritakse. Sama asi. Ja see tähendab minu sisetunne ütles mulle, et ma ei tohi lasta ennast vaktsineerida. Ühestki nendest soovitusest, mis Rootsis valitses, meil ei olnud keelde, meil võis kinnu minna, meil võis kohvikusse minna. Uskumatu. Ja kõik niisugused asjad olid lubatud ja soovitati mitte kohtuda rohkema arvu inimestega kui 8. Mina samal ajal, kui see soovitus oli antud, pidasin loengu Örebru linnas ja mul oli 400 kuulajat. See filmiti ka ja anti hiljem siis interneti kaudu suuremale rahvahulgale tehti kättesaadavaks ja minu vaatajate hulk on ulatunud 100 000. Nii et ja Rootsis on mul juba raske liikuda tänavatel, sest inimesed tulevad juurde tänavad, mis on suhteliselt epatavaline rootslase suhtes. Üks tänamatu rahvas. Ja ütlevad niimoodi, et nad on väga imponeeritud sellepärast, et julgetakse rääkida õigust. Süandatakse asju nimetada õigete nimedega. Ja see teeb muidugi mulle rõõmu, nad on isegi soovinud ennast minuga koos pillistada tänava peal. Aga see ei puudu ainult Stockholmi. Ma olen väikestes kohtades ka käinud, sest et välismaale sõita ei saanud, siis me käisime väikestes Rootsi ilusates linnakestes. Järsku kuskil kolkas poeg müüja ütleb, aga ma olen siin näinud netis. Sa oled rääkinud fantastilist juttu. Ja tänab. No see on ju ääretult meeldiv ju. Ja see on väga meeldiv kõikide nende laamenduste ja sõimamiste taustal, sest et sõim on käinud nii Rootsis kui ka Eestis, eriti valitsusringkondadel lähedal olevatel lehtedel, kus on otseses mõttes mind laimatakse, teotatakse, kus juures nii nimetatud demokraatlikus Eestis näiteks ei ole antud mulle isegi vastulause õigust. Vastu lause on jäetud avaldamata, sest sealt tuleb välja nende valelikus ja nende paha tahtlikus. Sõim on üks asja, aga Eestis on ikkagi avaliku elu tegelased läinud palju kaugemale. Üks advokaat soovitas peksta raudtorudega või kangidega neid, kes ei ole süstitud. Üks Tartu kirjanik soovitas süstitud kuulipildujatega maha niita, kui nad haiglate poole peaksid tulema oma hädas. No häda muidugi ei olnud kellegi suurt midagi. Ma arvan, et Pärnus meil oli ikka siin ju päris karm režiim, korraldati kirjandusfestivali ja siis
luuleraadio seltskond luges siis oma, noh, kui need kroonukirjanikud, süstitud kirjanikud olid seal piiratud alases, siis meie lugesime aia tagant oma asju mögafoniga, et kuulda oleks, see oli päris kena performants. See oli ääretult vahva. Niisiis mina ühesõnaga eirasin kõiki neid soovitusi, ajasin oma rada, kui riigist välja ei saa, siis tutvun Rootsi riigiga, sügavamas ulatuses, käisin kõikides nendes linnades, kus ma ei olnud varem käinud, sõbrad olid kaasas, meil oli väga tore olla kõik ja nii edasi. Ja okay, nüüd sõbrad elus. Ma võtlen, kõik sõbrad on elus, kõigiga suhtlesin väga lähedalt. Võõrad naised tulevad näiteks seal samas Öörebruu loengul, embavad mind tänu täheks, et nii huvitav ettekanne oli, keegi jäänud haigeks, mina elan siin edasi, ei ole mingisugust probleemi olnud kogu selle aja vältel, räbalat ma suu ees ei kannud, käsi ma ühesõnaga nende kohutavalt mürgise vedelikuga ei pesnud, sest seal on kaks ainet sees, mis on laboris tuvastatud, mis tekitavad maksavähki. Mis ainet need on? See on kirjas minu selles terviseraamatus, nimelt varjatud tervisevalem, me saame seda näidata siin. Ja siin on see, need asjad ära toodud kohe. Aga miks neid aineid pannakse sinna? Siis on seal mingi põhjus ka välja? Paha tahtlikus. Mina ei leia mingit muud põhjust. Puhtal kujul paha tahtlikus, aga siis hoiate inimesi selle eest, et see võib tekitada seda või teist. Näiteks arstimite reklaami puhul Eesti televisioonis öeldakse, tegu on, eks ole, arstimiga. Ei, kui on vaktsiiniga tegu, siis vaktsiinireklaamis ei ole kunagi, et tegemist on. Meil on reklaamiseadus, mis ütleb, et kui on ravim, siis peab olema reklaamil selline teksti osa, mis ütleb, et jah, tegemist on. Kõrval toimete osas. No jah, et kui midagi juhtub, et siis pöörduge perearsti või apteekri poole, jah, selline hoiatus, aga mitte ühelgi vaktsiinireklaamil, mina seda märkasin, sina märkasid. See oli massiivne üks kampaani järgnes teisele, mitte kunagi ei olnud seda. Järjekult, kas ta ei ole ravim või rikuti seadust? Just. No ühesõnaga, kõik on sujunud hästi ja ma ootasin kannatlikult, et saaks riigist välja sõita ja lõpuks tuli siis see võimalus. Käisin natukene väljas, käisin Austrias ja minul oli väga kentsakas näha, et Austria metroos oli inimestel räbalat suu ees, meil ei olnud, sest see ei olnud seal enam kohustuslik. Saksamaal oli veel päris mõne kuu eest kohustuslik avalikus transportis, mitte mujal, aga transportis. Ja ma käisin just möödunud aasta septembris Viinis ja üldse Austrias ja siis Viini metroos ja ühel inimesel ei olnud. Ja ma läksin selle inimese juurde ja ütlesin talle saksa keeles, et te olete väga julge inimene, et teie ignoreerite seda jama. Tal läks nägu naeru täis, ta oli nii õnnelik, et talle niimoodi öeldi, aga see on õige. Sest et teised olid nagu lambukesed, teadmata, mida see endas tegelikult kujutab, sest et on olemas teatud ohud, millest ma ka selles raamatus räägin, et kui te selle rabala sinna ette panete ja hingate ühte inertkaasi, mis kuulub õhu koosseisut uuesti sisse, mis selle tagajärg võib olla? Sellest ei räägita ju toisülele mitte midagi, kui eks ole kas või süsihappe kaasi uuesti sisse hingata, aga sellel ei ole mitte midagi. Aga hapnik on vähem. Apniku on vähem ja see on kõik mul selles raamatus sees. Selle räbalaga on selline asi, et asjatundjad on uurinud, et see, mis inimesel suust välja tuleb, et kui see räbala ees on, et kui teda ei ole, et see tuleb, läheb ette ja kui räbal on suu ees, siis ta läheb taha, et ta tulemata ta ei jää, eks? Just. Ja nii. Siis täpsustuseks nii palju, et see saksa arst, me läksime tast üle, et tema siis kuulajad võib-olla ei pannud tähele. Et tema siis ütles, et koronat ei ole üldse olemas olnud, et see oli bluff. Puhtal kujul bluff. Et see oli lihtsalt grippi eri vorm, see ütles vist Norra terviseamet ka. Tähän Norra terviseamet ütles ilusasti välja, et see oli grippi eri vorm, millel oli suundumus minna kopsu, kus juures siis meile kogu aeg loeti mantrat, et mingisugust abi ei ole saada, välja arvatud vaktsiin.
ei ole mingisugust ravimise võimalust, aga kui toodi siis välja C-vitamiin, kui toodi välja, et näiteks kopsusid kaitseb peamiselt D3, vitamiin D3, mis ei lase kopsul haigeks jääda ja nii edasi, siis sellest ei tahetud midagi kuulda. Praegu tuli uuring, mis tõestas, et 72% aitas selline hirmus obuse ussirohi nagu ivermektiin. Just, ja kus juures siis selles oma terviseraamatus ka, näitan uuesti seda, on ära toodud üks tarkpeast Eesti arst, kes Aktuaalses kaameras ütles otse välja ja ma tsiteerisin seda sõna sõnalt, et C-vitamiinil on samasugune võim või mõju nagu kagutuulel või täiskuu vaatamisel. See näitab tema siis meditsiinilist sügavust. Võrreldes näiteks maailma kõige väljapaistvama C-vitamiini asjatundjaga doktor Toomas Leeviga, kelle raamat C-vitamiini kohta on ka avaldatud eesti keeles. Ja ütleb, et C-vitamiinil ei ole mingit lage, aga see suudab neutraliseerida igasuguse mürgi. Raamatus on näide 12-aastasest tüdrukust, kes sai lõgis maalt salvata. Ja ta oleks surnud, sest et arstil ei olnud käepärast võtta vastu mürki. Aga ta andis tüdrukule, ta oli kusagilt teada saanud, uurinud, lugenud, et C-vitamiin suures koguses võiks aidata. Ja ta andis tüdrukule 12 grammi, see tähendab 12 000 milligrammi C-vitamiini. Ja tüdruk oli järgmisel päeval taastunud. Tema tervis oli jälle korras. Isegi vastumürgi puhul oleks see võtnud mitu päeva, enne kui ta oleks taastunud. Nii et see näitab siis seda taset. See on naeruväärne. Ja nüüd ma jõuan siis selle olulise poendini. Lõpuks teatas Tai kuningriigi valitsus. Novembri algusest alates on Tai kuningriik taas kõikidele avatud, piirangud on lõpetatud ja siis ma mõtlesin, nüüd lõpuks ometi ma saan oma talvise puhkuse, see on muutunud juba traditsiooniks ja ma olen tähele pannud, et ka väga palju venelasi käis seal, ka sellel samal rannal, kus mina tavatsesin olla ja nad rääksid huvitavaid asju Venema kohta, ma olen väga üllatunud, et ma ka oskasin vene keelt. Ja alguses rääkisime nagu inglise keele, siis mõtlesin, aga teeme selle asja lihtsamaks ja ma lähen teie keelele üle. Nad olid väga imponeeritud, sain kuulda asjadest. Ühesõnaga, niisugune väga huvitav viibimine on alati olnud Tais. Ja järsku jaanuari algul kõik minu unistused purustati, sest Tai valitsus teatas, et piirangud taastatakse seoses olukorraga Hiinas. Ja lastakse sisse ainult neid, kes on saanud kaks korda nõelata. Ja ma mõtlesin, et no nüüd on kõik hullugu. Mina ei ole lasknud ennast süstida. Ükski minu sõpradest ja tuttavatest ei ole vaktsineeritud. Mis siis nüüd saab? Ja ma olin täitsa läbi ja järgmisel päeval juba lohutati mind, täist tuli sõnum minu Rootsi tuttavad, kes on kolinud Rootsi sotsialismi jaburduste eest Taisse, elavad seal, väga paljud ka eestlased näiteks ma tean, elavad Tais, siis teatasid, et Tai valitsus on tühistanud kõik oma piirangud ja taas on kõik lubatud. Ja ma olen nüüd seda sorti kentsakas inimene, kes tahab teada saada põhjust. Miks ja kuidas? Milles asi on? Ja selgus, et pärast seda, kui kuulutati välja, et uuesti on vaja, eks ole, näidata tõendid vaktsineerimiste kohta ja testid ja värgid ja kõik, siis juhtus niisugune lugu, et reageerisid Rootsi, Taani ja Norra külalised, kes olid juba turistidena oma hotellid broneerinud, sõidud kinni pannud ja nad hakkasid tühistama neid broneeringuid. Nad hakkasid tühistama kogu oma sõite ja see kukkus ühe päeva jooksul nii kohutava kiirusega, et ainult Phuketi saarel 20%
langes broneeringute arv, tühistati kõik. Ja valitsus muutus paaniliseks lausa, sattus paanilise hirmu valda ja tühistas need asjad, sest niisugust teist suurt seisakut majanduses nad üle ei elaks. Ja tühistati, aga nüüd on veel ulemaks asi läinud, sellepärast, et pärast süstimist langes ju kroonprintsess koomasse. Tai kroonprintsess on endiselt koomas ja valitsus tühistas otse kohe Pfizeriga kõik lepingud ja nõuab, annab asja kohtusse, nõuab Pfizerilt kahjutasu iga kahjustunud tailase eest ja surmajuhtumite eest veel ekstra. Ja mõeldi, kui nüüd peaks tai kroonprintsess hinge heitma, mis on selle tagajärjed. Aga siis võiks ju mõelda ka niisugust asjad, kui nüüd seda teeb tai ja on esimene riik, kas ei võiks loota mingisugusele dominoefektile. Eestis on valimised tulemas, järsku ilmub välja mõni partei, kes soovib samas vaimus jätkata ja samuti võtab need vigurivändad suured võimsad testimiste ja muidugi eelkõige vaktsineerimiste pealsurujad kohtu alla anda, et siis õigust saada, sellepärast, et see, mis on siin toimunud Eestis, on olnud ikka väga kohutav, sest on olnud üks jagu äkk surmajuhtumeid, mis on jäänud seletuseta, mida ei ole tahetud isegi uurida. Ja siin on käinud lausa hüsteeriline kampaania selles osas. Meil on väga halvad statistilised näitajad. Sündivus kukkus eelmisel aastal 17 000 pealt 11 000 peale. 17 000 pealt 11 000 peale. See on katastroof. See on täielik katastroof. Midagi sellist ei ole kunagi varem olnud. Keskmine eluiga lühenes ligi 2 aastat. Ja liiksurmad olid siis eelmisel aastal kuskil 2000 ja üleeelmisel 3000 ja see tempo ei vähene. Ja mingi suremise rekord oli ju täitsa ja päris. Kõik näitajad on väga halvad. Eluiga alla, sündivus kohutavalt palju alla ja liiksuremus ikkagi jätkuvalt üleval. Ja meil olid ju sellised ju rahvusringhäälingu eetris lasti nagu läbi une, nagu kui rääkisid, nagu kedagi hüpnotiseeriks. Minge vaktsineerige ennast, minge vaktsineerige. Te ei ole vaktsineerinud, kuidas te ole mingi. Läheb nagu inimestele kohe lihtsalt, et see ei olnud enam seletamine, vaid see oli kohe selline vaimne, nagu öelda. No ütleme, hüpnotiseerimine ongi hea sõna selle kohta. Juba tavaline vaktsiin sisaldab väga kentsakaid mürke. Koostised on ju kätte saadavad, seda saab ju vaadata, mida seal sees on. See on jube ja inimesed ei teadusta endale, mida nad sisse lasevad endale süstida. Aga käesoleval juhul on tõesti tundub, et ei ole mingit kahtlust, et doktor Heiko Schöningil on õigus, kui ta ütleb, et tegu on biorelvaga, sisaldab nii kohutavaid mürke, mis ei jäta sulle mingisugust valikut, aga samuti inimesed arvavad, et nüüd nad on läbi väljapääsmatus olukorras. Tegelikult suured kogused C-vitamiini võivad sind päästa. Mul kohut Stockholmis konkreetsed juhtumid, kus inimesel oli väga hull aiglaslik olukord ja ma ütlesin, C-vitamiin liposoomses vormis
ta võttis 70 grammi päevas ja ütles, et noh, on leevendunud, no aga võta siis rohkem, võta nii palju, kui sa tunned, et sa saad terveks. Ta, no, liposoomne vorm on siis... Kõige parem vorm, jah, see on vedelik. Ja. Rasvas lahustub siis liposoomne. Jah, just nimelt ja. Rasv lahustub vitamiin ja teeb niisugune pudelikene, näiteks sisaldab umbes 80 grammi. Ja kui see ära võtta, ta seda tegi ja võttis veel järgmisest pudelist lisa juurde 100 grammi. Järgmisel päeval oli ta terve. Ta oli terve. Nii palju siis sellest kagutuulest ja täiskuust, eks ole. Järgmine moment, kui ta tuli mulle külla, ja ütles näitama ennast, et nüüd ma olen jälle eluvaimu tagasi saanud, ma olen kohutavalt tänulik. Ja ma ütlesin, et kõik enda kogemused, need on kõik minu kogemused, ma olen kõik asjad läbi proovinud, ma katse jänkuna kõik asjad proovin järele kõik ja tarvitan ise liposoomset C-vitamiini. Ja ta ütles, et ja siis ma panin tähele imeliku asja ja ma ütlesin talle, sa köksid veel. Mulle see ei meeldi, et köha kaotada, ma soovitan sulle suures koguses D-vitamiini, sest see kaitseb sinu kopse. Ta tegi seda, järgmisel päeval oli köha kakadunud, sest ta võttis väga suures koguses. See oli 70 000 rahvusvahelist ühikut. Ma tahtsingi vahele küsida, et kas seal üle doseerimise ohtu ei ole selle C-vitamiiniga? Ja kui me nüüd loeme lähemalt seda Toomas Leivi raamatut, kes on maailma väljapaistvamaid C-vitamiini uurijaid, siis ta ütleb, et C-vitamiin on säärane vitamiin, millel ei ole lage. Sa võid võtta nii palju kui tahes. Sa võid võtta 200 grammi ja liposoomses vormis kõht ka ei lähe lahti. Sest et kui tavalist askorbiinhapet võtta, siis see kõht võib lahti minna, kui tal ei ole askorbaate sees. Kui tal on askorbaadid sees, ta on seotud mineraalidega, siis seda ei juhtu. Ja nüüd, mis puudutab D-vitamiini, D3, siis ma oma terviseraamatus siteerin ühte Kanada uurijat, kes on tegelnud peamiselt D-vitamiiniga. Ja tema tuli järeldusel, et ka D-vitamiinil praktiliselt lage ei ole. Ja lõpuks siis ikkagi tahete teada, kui suur see lagi võib ikkagi olla. Ja leiti, et see lagi võiks olla kusagis miljonites milligrammides. Nii et see tähendab, et lage ei ole. Ja ma ise olen võtnud Ameerikast pärit kapsleid, mis sisaldab 50 000 rahvusvahelist ühikut. Üks kapsel. Ja tunnen ennast ülimalt hästi. Aga kui sai teatavaks selle Kanada professori uurimistulemus, et ei ole mingisugust ohtu, et pigem sa võid saada kahjustusi vee joomisest, sest kui sa liiga palju vett jood, siis sa võid selle tagajärjel surra. Sa võid lõhki minna. Jah, aga mitte D-vitamiini pärast ja kui mõelda ka seda, et näiteks kui sa oled päevitad tund või poolteist, sa saad ju metsiku annuse, mis on nagu öeldakse avalikult ja ametlikult lubamatu, kui sa võtaksid seda kapslitena. Ja, sa peaksid olema aige maas vähemasti. Ja. Aga seda ei juhtu millegi pärast, siis ei juhtu. Ja nüüd on väga huvitav lugu, et kui mu sõber Steve sai sellest asjaolust teada, tookord oli Rootsis lubatud purgid, kuhu oli peale kirjutatud 2000 rahvusvahelist ühikut. Ja seal oli 100 kapslit ja, see oli aastaid tagasi, see oli 18-19 aastat tagasi. Ja ta tühjendas selle purgi, ilma mulle isegi ütlemata. See on pistis terve purgi. Ja pistis terve purgi nahka kõik 100 kapslit ja sai 200 000 rahvusvahelist ühikut. Ja ei teinud teist nägugi. Ja näete, siin ta istub. Ei ole teise ilma roninud. Ei ole. Nii et mis on selle nendel ametlikel väidetel alust? Ja ta ei ole haige olnud. Ja kas need väited põhinevad ka siis mingil teadusel või on need nagu Eesti teadusnõukoja soovitused, kus ei ole ühtegi teaduslikku viidet ühelegi tööle? Just see on lihtsalt jutt A4 paber. Ilma ühegi viiteta, mitte kusagile. Ja selle järgi siis toimetab terve riik teha mingisuguseid asja. Puhtal kujul spekulatsioon.
ise järele proovimata, järele katsetamata, aga võiks need samad hoiatajad proovida järele, et näidata, näete, ma võtsin ja mis minuga juhtus, aga mina olen ka võtnud ja minuga ei juhtunud. Ei juhtunud. Ma võtan iga päev tohutu suures koguses ja kihakaalu järgi otsustades on tegelikult ametlik soovitus, et nendele loomadele, kes ei suuda ise valmistada C-vitamiini, inimene kuulub ka nende olendite hulka, kes ei suuda C-vitamiini valmistada, tuleb laboris anda 50 milligrammi C-vitamiini kilokohta päevas. Ja meil on soovitatud 90 milligrammi tänapäeval. Kas me kaalume 2 kilo või? No veidi rohkem, veidi rohkem, veidi rohkem. Aga millest see imelik 90 milligrammi tuleneb? See tuleneb sellest, et see on see minimaalne kogus, mis hoiab sul ära skorbuudi. Seal on see saladus. Siis ei tule sul, tänab igemed ei hakka veritsema ja nii edasi, nii edasi. See on see kogus. Hingitsed vaevalised. Just nimelt, just nimelt. Aga korrutame 50 korda, mida sa kaalud. Kas 60 kilo või 70 kilo või 80 kilo? Või 400 kilo. Ja. No 400 kilo vaevalt, et kusjuures mitu Ameerika tohtrit on teinud on väga huvitavad avaldused C-vitamiini kohta, sõltumata Toomas Leevist. Kui sa oled stressis, sa vajad 2 korda nii palju C-vitamiini, võibolla isegi 3 korda. Ja kui sa oled haigeks jäämas, sa tunned, et sa hakkad haigeks jääma. Kurk võibolla kibeleb 3 korda, 4 korda või isegi 5 korda nii palju. Ja kuidas nad seda teavad, need arstid? Aga nemad on vaadanud näiteks niisugust loomakest nagu kits, kes samuti toodab endale C-vitamiini. Ja nad näevad, et tootmine tõuseb vastavalt vajadusele, kui ta on stressis või kui ta tunneb ennast võibolla mitte kõige paremini. Ja see tõuseb kordades. Järelikult ka meie vajame mitu korda rohkem C-vitamiini, kui meil on väga tihe päev, väga palju stressi, peame muretsema. Miks sellega ei arvestata? Miks sellega ei arvestata? Üldse minnakse sellest mööda ja aetakse umbluu juttu mingisugusest kagutuulest ja täiskuust. No meil on räägitud üks väga tuntud staararst ütles sellise lause, tervis ei ole seotud tervisega. No selles kontekstis, et noh, kui tee trenni ja käi väljas ja pea tervislik eluviise. Ei, see ei aita midagi, tervis ei ole seotud tervisega. Rootsis on meil üks besserwisser, professor Agnes Wold. Ja kujutage ette, Agnes Wold, ta on nagu muutunud sealse õhtule, siis Aftonbladeti tervise asjatundjaks. Ja räägib raadios ja annab nõusid. Ja siis tema ütleb, et ei maksa üldse tähele panna jutte, et oma toitumist peaks tervislikumaks muutma. Sest see ei turguta teie immuunsussüsteemi. Te võite tarvitada süüa näiteks koogikesi nii palju, kui te soovite, suhkrut. See ei madalda teie, ei nõrgesta teie immuunsüsteemi ega ei turguta. See nagu ei oleks keha osa, see on kuskil keha ümber. Ja peaaegu, et võite mürki tarvitada, eks ole, midagi ei juhtu, kuigi me tänapäeval teame, et just nimelt mürgid tekitavad haigusi. Mürgid, erinevad mürgid tekitavad haigusi. Ja nüüd, kui ma näiteks oma Rootsi loengutel mainin professor Wuldi nime, siis rootslased tavaliselt saalis puhkevad naerma. See on naeru koht, sest et keegi ei võta niisugust professorit tõsiselt, sest nad teavad oma käest, mis juhtub, kui sa oled stressis ja oled näiteks palju magusat, eelmisel päeval söönud valged suhkrut, mis on täielik ohtlik asi. Ja ometigi Norras on näha, et kui viidi sisse suhkrumaks, Mehikos on näha, et kui viidi sisse suhkrumaks, siis suhkrutarbimine vähenes, läks alla. Rootsis ei taheta seda teha ja paljud Norra maiasmokad käivad Rootsist ostmas majustusi, sest et ei ole tervisemaksu. Ja Eesti valitsus ei taha sellest mitte midagi kuulda. Mina nimetaksin jällegi niisugust valitsust rahva vaenulikuks.
te saate näha üsna kiiresti, kuidas valge suhkru tarbimine alla läheb. Ja kus on loogika? Valge suhkru ostmine on odav. Aga toorsuhkru puhul, mis on rafineerimata, kus on töö tegemata jäetud, on palju kallim. Kus see loogika on? Sa teed ju tööd selle valge suhkruga, et rafineerida seda. Kus juures üldse ei arvestata sellega, et okei, okay, kui sa oled tarvitanud valget suhkrut ja oht võib ju olla selles, et sa tühjendad oma keha kõikidest tähtsatest mineraalidest ja kõige tähtsam mineraal on kroom ja kroom võimaldab ju toota insuliini ja tagajärg on väga katastroofiline diabeet ja kui sa aga tarvitad siiski hirmsasti tahad seda valget suhkrut, mis on tegelikult mürk, siis tarvita pärast seda kroomi. Tugevalt kroomi, sest siis sa hoiad käigus insuliini tootmise. Ja kui insuliini tootmine katkeb, siis tagajärg on suhkruhaigus. Ja tänapäevalgi öeldakse, et noh, kui sul on suhkruhaigus, siis on surmatõbise ja on ravimatu. Aga Ameerika Ühendriikides on tervise kodu Arizona osariigis, kus üks arst, kes on lisaks õppinud palju muid fantastilisi asju, ravib terveks iga suhkruhaige ja me oleme Eestis varem oma loengutel näinud seda dokumentaalfilmi ja ma olen tähtsamat lõigud sellest välja võtnud ja varustanud eestikeelsete subtiitritega ja need inimesed on kuu jooksul terveks saanud toitumise ja mineraalide abil. Ja kui nad on siis läinud näitama ennast oma raviarstile, siis need ei ole suutnud uskuda oma silmi ja ei suuda neid nendest andmetest aru saada, mis on toimunud ja küsivad, mida sa teinud oled. Rootslased on muutunud oma ametnike suhtes umbusklikuks. Linnaametnikud näiteks Malmö linnas soovitavad elanikkonnal keerata maha soojuse 20 graadi peale, et hoida energiat kokku ja nemad siis läksid selle linnavalitsuse hoonesse termomeetriga ja mõõtsid ära. Ja kujutage ette, Malmö linnavalitsuse hoones seal sees ametnike temperatuur on 25 graadi. Ametnike vastutus on ju suurem, öeldakse meil selle peale. Aga tavakodanikele soovitatakse 20 graadi. Pole mingit vastutust istu külmas. Pettused. Ja mis te arvate, kas Eestis on teistmoodi see lugu? Tee nagu ma räägin, aga ära tee nagu ma teen. Eks? No. Just nivel. Nii et ühesõnaga niisugused hämmastavad asjad on olemas ja mis näitavad risti vastu. Aga me lähtume paljudel juhtudel dogmast. Dogma on see võlusõna, mille külgi inimesed klammerduvad, nad usuvad pimesi mingisugust jama, mida kogu aeg korratakse ja jätavad tõendid tähele panemata. Tõenditest nad ei huuli, kui peab uskoma dogmas. See on nagu kirikus, eks ole, neitsist Maariast sündinud, eks ole, see on niisugune dogma, sa ei tohi selles kahelda ja ei kaheldagi. Kuigi see on looduse seaduse vastane ja loodusseaduses ei ole mingeid erandeid. Sa inimlike paragrafide eest võid veel pääseda igasuguste sahkermahkeritega, eks ole. Aga see on täiesti võimatu loodusseaduse puhul. No meil üks Riigikogu liige hämmastava kokkusattumise tõttu sotsialist, keegi Saar tegi Riigikogus avaldus, et kaks meest võivad saada lapsi. Ja lisas, et see on fakt. Tea, kas see Saar oli ise selle järgi proovinud? Ta pidi olema proovinud seda järele. See selline dogma on kindlasti olemas. Aga sul oli eile loengus, oli ju selle D-vitamiini koht, üks väga hea inimestele soovitus, et nüüd tuleb kevad ja päike hakkab kõrgemal käima. Ja. Et ühesõnaga, meil on ju vaja aktiveerida mineraale. Ja mineraalide aktiveerimine toimub päikese kaudu. Ma olen tihti esitanud teatud küsimusi näiteks oma loengutel, millele ei osata vastata. Ja ei teatud seda, et päike aktiveerib ja aga kui sul on
päikeseprillid ees, siis päike ei saa seda teha. Tähendab, päike peegeldub igalt poolt vastu, kui jumala pärast sa ei tohi ju päikesesse vaadata, siis sa võid pimedaks jääda. Aga ta peegeldub igalt poolt vastu ja silmade kaudu jõuab sinu organismi ja aktiveerib mineraalid. Ja kui sul on päikeseprillid ees, sa ei saa seda teha. Igasuguseid teisi fantastilisi asju on ka olemas, millest meie üldse ei tea ja ei taha teada. Näiteks ma esitasin küsimuse ühel loengul, et miks inimese kehatemperatuur on 37 graadi. Keegi ei osanud vastata. Aga see on hädavajalik temperatuur selleks, et meie ensüümid saaksid toimida maksimaalse jõuga. Kui ta tõuseb, eks ole 37 jõus, ikka ülespoole, siis me võime hinge heita, kui see palavik on liiga suur. Ja sama moodi on, kui see langeb. Ja ma olin just Malmös ära esinenud, mu loeng oli lõppenud ja minu juurde tuli üks naisterahvas kurtma, et tema kehatemperatuur on langenud 36,4 ja tema arst oli murelikuks muutunud ja öelnud, et see on väga ohtlik ja et midagi peab ette võtma. Ja ma ütlesin talle ka, et see on tark arst, sest et kui see langeb edasi ja see juhtub väga paljudel inimestel, siis meie inimkond võib välja surra. Miks see langeb? Nüüd on teadlased sellega kindlaks teinud. Rämpstoit ja ebatervislik toit üldse on see põhjus, miks inimeste kehatemperatuur on hakanud langema. Et nüüd me teame seda. Aga kui paljud sellest hoolivad, see on ise küsimus, sest vaadake rämpstoitude kohti, kus inimesed ootavad järjekorras, pikas järjekorras ja tervisliku toitude kohti, näiteks söögikoht, kus me saame tervislikult toituda, need on pool tühjad, haigutavad tühjusest. Inimesed on harjunud. Näiteks oli niisugune lugu, et ma tegin ühes taimetoidu restoranis Stockholmis omanikele selgeks, et te peate hakkama tarvitama täis tera riisi, seda toor riisi. Ja nad võtsidki seda nõuannet kuulda, ma andsin neile teaduslikud tööd, uurimused, nad lugesid seda ja oli täiesti selge, et see on kasulik, sest seal on kõik ained sees. Rafineeritud riisis praktiliselt midagi ei ole, see on kõhu täide. Ja võib väga kahjulikuks osutada lõptulemusena, valge riis. Ja kujuta ette, inimesed hakkasid protestima. Nad ei ole harjunud selle maitsega. Nad tahavad valget riisi ja siis nad tegid kompromissi. Ühel päeval, kolmapäeval antakse siis toorriisi ja teistel päevadel on valge riis. Siis inimene on harjumuse ori ja ta tahab saada seda mitte midagi pakkuvat toiduainet, sest ta on harjunud sellega. Ja loengus oli ka kahest ühest sellisest vitamiinist oli päris palju juttu, et see oli väga, väga kasulik. K2 on praktiliselt tulmatu vitamiin, mida Eestis ei kasutata isegi, aga meil on K2 vaeguse tõttu suured probleemid, millele arstid tähelepanu ei juhi. Ja see on nimelt südame puppertamine, südamelöökide vahele jätmine, tiissi sõnu aritmia. Ja selle hoiab ära K2. Ja varem on isegi hirmutatud inimesi ka kahe eest, et see teeb vere paksuks ja ei ole kasulik. See ei ole õige, nagu nüüd uurijad on kindlaks teinud. See on puhtal kujul vale. Ja K2 on see vitamiin, mis suunab üleliigse kaltsiumi skeletti, sest et hulkuv kaltsium võib tekitada väga suuri probleeme, mitte ainult ei panna sul südame puppertama, sest see on see põhjus, lüleliigne kaltsium. Vaid ka näiteks neerudesse kogunenult ta moodustab neerukive ja kui ta silmadesse jõuab ja seal hakkab midagi moodustama, siis tekib ju kae. Ja niisugused momentid sellele ei juhita tähelepanu. See on K2 vaegus. Aga mida süüa või kus seda K2 saab? Tänapäeval kõike asju napib toiduainetes, sellepärast, et mullad on kurnatud ja seal me oleme sunnitud tarvitama
toidulisandeid. Vahel ongi viidatud sellesse, mis toidulisandid ütlevad kas või näiteks Eesti arstid, ma olen lugenud lehtedes. Sööge porgandit, kui te tahate A-vitamiini saada, ei ole vaja mingit A-vitamiini juurde võtta. Aga see näitab selle arsti keemiaalaste teadmiste vähesust, mitte midagi muud. See tähendab, et keemia õpetamise tasand arstidel ülikoolis on puudulik, sest et tema ei tea seda. Et kui me võtame tavapurgandi, siis inimesed söövad tavapurgandid, mis on pritsitud, siis tekib teatud sorti keemiline reaktsioon, mis on vastupidine sellene, mis peaks tekkima. Nimelt beta-karotiin, mis on purgandis, ei muundu A-vitamiiniks, kui tegu on pritsitud porgandiga. See muutub A-vitamiiniks ainult sel juhul, kui tegu on maheda porgandiga, see tähendab ekoloogilise porgandiga. Siis te saate selle A-vitamiini, millele arst viitas. Nii et meil on A-vitamiini vaegus, nii nagu ka E-vitamiini vaegus. E-vitamiinil on looduslik võime teie verd lahjendada. See on looduslik lahjendada. Miks me peame neid mürgiseid vahendeid kasutama, mida arstid teile välja kirjutavad, selleks, et verd lahjendada, kui meil on olemas looduslik vahend, mis on peale selle väga kasulik ja E-vitamiin kaitseb ka näiteks kasvajate eest. Looduslik E-vitamiin... Ja. Kus me seda saame, et näiteks? Aga õlides saame, väga kasulikes õlides on seda, siis ta on rasvlahustuv vitamiin ja rasvade kvaliteet on ka erinev, näiteks kuumutatult saadud päevalille õli on väga kahjulik, sest et ta läheb rääsuma kiiresti, vähe sellest, et ta rääsub, tema tekitab transrasvu. Ta ei kannata rohkem kui 304 graadi ja siis ta tekitab transrasvu ja transrasvad blokeerivad ajus teatud keskusi ja tagajärg võib olla insult. Ja jällegi, eks ole, K2 hoiab ära insuldi, K2 hoiab ära südameinfarkti ja keha tavaliselt alati 3 korda hoiatab, kui inimesel on midagi tasakaalus liimist lahti tähendab. Ja nendest asjadest võiks nagu rääkida, võiks nagu õpetada niisuguse asju. Seda ei tehta millegi pärast embakomba, siis kas on... Kas on. Ja selles raamatus muidugi on need asjad kirja pandud, sellest on räägitud. Ja inimene võiks ennast kurssi viia elementaarsete asjadega. Ja need on, siin on antud siis ääleõigus nendele arstidele, kes räägivad õigust, kes on tõesti oma nii-öelda ameti oskuste kõrgusel, kes teavad, millest nad räägivad, kes on lisa juurde õppinud, kes pidevalt loevad näiteks niisugust väljaannet nagu Nature. Mina loen seda ka, sest et ma tahan teada saada, millised on uusimad teaduslikud avastused ühes või teises valdkonnas. No nii, meie Joller ei paista vist Nature't lugemata. Tema Nature't ei loe päris kindlasti, sest muidu ta nii lolli juttu ei räägiks. Uus sõna eesti keeles on olemas Joller tama. Aga küsimus selle keha hoiatuste teemal, et võib-olla inimese keha hoiatab teil, millised need hoiatused on? Näiteks jah. Et oskaks ära tunda neid. Ja esimene asi ongi see puperdamine, eks ole. Kui juba keha hakkab puperdama, täp süda hakkab puperdama, siis see tähendab, et tasakaal on rikutud, liiga palju on südamesse kogunenud ringi ulkuvat kaltsiumi. Me peaksime ju tarvitama kaltsiumi asemel magneesiumi. Magneesium hoiab kaltsiumi kinni, selle hädavajaliku kaltsiumi, mis meil tarvis luudesse suunata. Aga tihti arstid teevad vastupidist, aha, sul on juude õrenemine, ma soovitan rohkem kaltsiumi. See on karuteene. Ja sest, et see üleliigne kaltsium, see urineeritakse välja lõpuks koos ja ta tõmbab kaasa endaga magneesiumi. Ja meil tekib magneesiumi vaegus ja tänapäeval toiduga me saame umbes 200 milligrammi magneesiumi, peaks saama vähemalt 800.
me peame juurde saama, kus juures muissed eestlased või rootslased. Ja seda näitavad arheoloogilised kaevamised, kui me oleme kätte saanud skeletid ja teeme analüüsid, siis me näeme, et muissed eestlased ja rootslased said 1600 milligrammi magneesiumi päevas. Ja neil ei olnud hammaste probleemi, neil ei olnud neid hirmsaid kohutavaid hambaaigusi või igemete veritsemist, sest nad said kõik mineraalid ja vitamiinid kätte. Loomadel on see probleem. Sellest, et mullad olid kurnamata või on seal midagi täpselt, muud? Mullad olid kurnamata, ära rikkumata, sest peamine on lämmastikuga üle ujutamine, kus on lämmastik väetised, see on see kurja juur. Selle asemel, et kasutada naturaalseid, eks ole, väetisi, nagu vanasti ikkagi tehti ja need asi. Kõik on tagurpidi, kõik on ära rikutud. Ja praegu on juba kohati niimoodi Euroopa riikides, et sõnnik on kuulutatud ohtlikuks jäätmeks. Mitte, et seda, see ei tohi üldse kuskile panna, teda tuleb veel kuidagi nagu mürki käidelda kallimalt ja keerulisemalt, no, mis on ilmselge totrus. Ja. Kõik kohad on sõnaga rumalust täis, ülistatakse rumalust, lauldakse oode rumalusele, nii et olukord on tõsine. Aga ma lõpuks spekuleeriksin, et kas seal selle mürkidega toidus ja vaktsiinis ja igal pool ei ole see lugu, et kui inimene lõpuks jääb, tuleb see vähkeks, siis hakatakse teda keemia raviga ravima ja see keemia ravi on nagu meeletult kallis, sõnaga, et selle raviks siis läheb siis riigi kassast, läheb siis haige või tervise kassast, nagu see Eestis on, läheb siis selle suur firma arvele siis väga palju raha, et sellega, et seda haigeks jäänud inimest, nagu siis vähki haigeks jäänud inimest ravida või kui tal tekib nagu maksa vähk siis nendest ainetest, mis on sellest nagu kätte. No ja maksa vähk ametlikult on ravimatu, kuigi ja tegelikult näiteks L-metioniin aitaks seal palju kaasa, rääkimata, eks ole, maksa puhastamisel Maarja Ohakaga. Samas, ega iga mürgi müüdki juures võtab ju riik korraliku käibemaksu ravi. Ja riik saab kõigepealt veel käibemaksu nagu raha. Aga kas seal ei ole mingi majanduslik huvi lihtsalt inimeste, sisuliselt inimeste tapmises on majanduslik huvi, et selle läbi siis teenida raha, kas see on seda spekulatsioon või võib see nii olla või? Jah, aga kõige tähtsam on olnud ikkagi see, et upitatakse neid arste, kellel napib teadmisi, kes tegelevad traditsiooniliselt Rockefellerlikus vaimus sümptomite vaigistamisega, leevendamistega ja selle asemel, et kõrvaldada põhjust. Rootsis oli selline tohter Erik Enby Göteboris, kes ravis terveks oma vähipatsiendid ja ta jäi arstikutsest ilma sertifikaadist. Ta pani toime midagi enne kuulmatud, ta ravis vahenditega, mis ei olnud ametlikult ette nähtud. Ja väga ohtlik arst. Kellegil. Keskajal oli üks teatud arst olemas, eks ole, kes ravis terveks oma patsiendid ja temast lahti saada, ta oli Šveitsi päritolu arst Keskajal, kui ta läks Bayerisse, siis seal ta mürgitati ära, et temast lahti saada ja siis anti käsk tema õpilasi taga ajada, et need seda teadmist edasi ei viiks ja need ka ära tappa, võlla tõmmata. No kellegil on, jääb võibolla suur raha saamata, sellepärast tekibki selline hirm, et lastakse arst lahti. Aga täna meil on päris pikalt siin läinud ja väga huvitav vestlus oli ja loodame, et ka vaatajatele meeldib ja tõmbame siis tänaseks otsad kokku ja meie siin olime Sven Kivisildnik ja mina olin siis rahvusliku teataja toimetaja Jaan Atto ja meil oli täna siin saates Eestimaa maskita lood külas Jüri Lina. Suur aitäh kõigile vaatajatele, kuulajatele ja siis jälle nägemiseni juba järgmistes saadetes. Aitäh!